timakhala tikubwereza nkhani zimenezi zizokhudzana ndi malamulo koma sizimamveka kaya kumakhala mwina anthu aluwa kumene mu group umu tidakambapo nkhani zimenezi. DPP ili ndi anthu ophunzira ndi zoona. Aprofesa aja ndi loya wa malamulo pa dziko lonse lapansi ndi katundu. Is the professor of law. Is not just a professor of law, is a named professor. Kategori iliyonse ya maloya ya professionalism imakhala kapena ndi ama professor imakhala ndi anthu amene ali pamwamba pa ujeni yawo ija kati ngati sector kati ngati field yawo ija ndachina professor aja Peter uja ndi mmodzi mwa ma professor azamalamulo akuluakulu kwambiri pa dziko lonse lapansi. Mfake mmamva zona kuti kulibe dziko limene mapanga constitution achina amuthalika osapangidwa consult. Kuyambira ali ku Malawi asanabwere ku Malawi kuno ali ku Malawi kuno chimodzimodzi. Koma likamakamba nkhani ya malamulo mmene anayikonzedwera malamulo a dziko la Malawi ama ifika pena pakuti iwe ngakhale uli katswiri amakumanga manja. Anakonza malamulo aja monena kuti munthu asamango apanga manipulate kuti apo tine ndili mphamvu zakuti ndikhozopanga zakuti. Yora khala ndi wophunzira ndiwe loya kudziwa koma pali lamulo linake loti iwe sungathe kuli masulaso yayi linapangidwira dala. Chifukwa madzozo kuti kudzakhala anthu ena ake ona kuti azidzafuna kuti azidzaphwasula zimene zija kuti zakomere. Ndiye anthu ena amaona zimene zozo lamulo limene lija limakhalanso ndipo ipira pake. Pona kuti ngakhale mutakhali pali munthu woyipa patsogolopo simungamchotse chifukwa cha lamulo lomwelo ndi anthu aja amabisalira ku lamulo limene lija. Chifukwa kuti umanena kuti panopa kuli lamulo la injunction. Si lamulo loyipa la injunction koma anthu amatengeranso mphamvu ali injunction ija kumakapanga zinthu kutsekereza kuti munthu uyu msammangeso mukuona zimenezo. Kutanthauza kuti chani? Kutanthauza kuti kufunika kuti malamulo ena abwererenso ku parliament adzaonekeridwe kuti munthu injunction zitengedwa pa milandu yotani. You see? So tikanena kuti kodi ku DPP kulibe anthu amphamvu oti akhoza kupanga zinthu anthu ophunzira ake anangophunzira anthu ophunzira koma malamulo alibe zimenezo yayi. Malamulo ndi malamulo amwene. Lamulo limamanga iwe mwina amene unalipanga. Inu mesa munamva ndipo zimabwerezedwa kuti constitution ya Malawi yeyi amene anali munthu wankulu kwambiri popanga constitution imene anali Peter Mutharika imweyo anachita kumwitanitsa choka ku America. Constitution yopanga yekha imene cha. Koma iye akudziwa kuti ngakhale naipanga ndine constitution iyi ndi zinthu izi zimene sindingapite kukachotsa. Komabe amene anenera ena kuti ngakhale zitavuta zitatani chilungamo chiyenda. Sizingathekerero kapena mawa koma ziyenda. Why? Mu bomamu munayikidwa anthu ine ndimacheza nero wina. Mwandiza munayikidwa anthu pafupi 200 amene anakwezedwa ndi MCP. Ena ni majaji, ena ali ma magistrate mukuona. Osaja anayikidwa amene mujamo ndi MCP. For MCP samadzota atuluka anayika anthu awo amene muja. Ndiye boma tati lifuna litotola anthu ose ajawo. Paperekedwa tingoti mwina ma trillion ma compensation. Ora achotsa mtu amene ajawo ayikemo anthu amene akufuna. Ali sapita ku court. Kukankhani zambiri kukachipwirikiti. Komanso boma limadziwa kuti kapanga zimene zindeti court lonse tadana nalo tizingoluza milandu ina yolo yachisawa yoti tikanawina. Ndiye amapanga zinthu zawo pang'ono komanso tisayiwale kuti boma lango wina kumene sinateso 4 months 5 months. Simungangoyamba kupanga zinthu mopanda kuganiza. Amene aja akudziwa professor aja ndi timu yakudziwa kunena kuti ukukunkola koma sangangofikira kuchotsa anthu sisatheka. Ndiye mwina chimene ngachitike ndi kudekha ngakhale zikupweteka koma kudekha kukhalepo. Chifukwa ndimabwereza kuti ngakhale mkana khatu union ndi amene munali atsogoleri panopa simukadachotsa anthu amenewo. Foka kakunja kwa boma kuti sikudziwa umalankhula koma ukakhala pa mpando paja ma advisor amene amadziwa zinthuzo amakuuza malangizo kuti bwana to apa mukatezitera. Ndiye mukapeza kuti munthu amene ali ndi phokoso kwambiri zikukanika kuti athetse. Mwachitsanzo a Trump ananena kuti ndikangolowa ine nkhondo ya ku Ukraine nditashayithira pompo yatha ilipo beto. A Obama atabwera kukhala president ananena kuti ine ndikangolowa Israel ima payokha.
sidzakhalanso pa banja America, nkhondo izimenya yokha. Atalowa zinatheka na amene amasapota Israeli kwambiri. Chifukwa chake ndicha chifukwa chakuti pamakhala zinthu zina zimene wewe uli kunja kwa boma sumazidziwa. Ukakalowamo ndi amakuonetsa kuti amwenetu apa mukatere muthira pompa. So I want to say to us kuti zinthu zinazi tidikire kaye, zitheka mwina patha zaka ziwiri kapena zitatu muona zikupangidwa clear. Zinthu zomwe zinapangidwa 5 years mungazipange masiku atatu, osatheka zimenezi.